Encarlades, en uscitogno, comenda con mai, l'iPhone, l'Iro, l'Iriu, l'Oigurgo e l'Aisogno, su trebada pei dragù. Lo dragù è la bestia mai or, mai bella, mai poderosa de tutta la creazione. Sa forza si trova pas din sciagulo, ni mai din sciaiden, ma din sciacquo. De qua biesca su terra, chi ta son escondiu e prene la bulada. De qua se modi l'aia. E li mazza même de la natura, con se regogno, con se decadeno, con se rabio. Lo dragù escupie lo fio della terra. Son alen impudegi tout lo pays. Lo caval de l'aia engoli tu si su pasciazze. Coro espera l'arribada d'un chantome per la Baragnauda, o de Santa Marta, per la Tarasca, per la Dunda. A min cambe mai de brutalità, un supereroi, come lo Fabre Zandelurs, s'encarga de decapitar la bestia de seca. Lo dragù escarta o eliminat, li jom podueler s'installar e fa valer un territori d'arrendament lliure de dret. Se conta qu'un dragù e sa draguna s'escondo des un cusù al pe de la roncaredo del pas de la muguda Urazzo, la femme poderosa de la dragoniera. Batiaja, la femme de Chamarty, reche de nuit la visita d'un mystérieux a Geruzzi. L'udra, geni de l'aia, eima se muda en a Geruzzi o en a Gablonco. Son eschina s'allunga demesuradament per cargar, per portar una tropelada de fond, per prendre lo camí de l'aia, per les genegar o per les gemenar plus long. De sul bilazze de Maubo, lo rio de Sinica scerpatez a travers un sogno che s'estén de la boria de la Francio jusqu'à Pont-la-Vieille. Aquí s'espandició, io ploten da qua, un priu e negre ston où s'escondió a so che se digió, un'ora bestia. N'era una baragnauda, una culebra gigante, una boba anelada e lunga ruda che biscava taplò din l'aia calorle dell'iston. Fagiò pas bun di passar subretot a causa de nuet ou quand lo ciel se cucava. Riscaves a l'air d'este atapar ensarrà di sa zanella, estufa come d'estre entrina e ennega al publicum del Gournegras.
jamais à l'air, se trovava veire li cor des pauvres malheureux che c'erano fatti prene. Se gaire saci, così la baragnaude disparaissait. Se digiò, mais ce ne dit-on, que n'en fuguet une chantone che la dondait et que la faguait partie d'acquérir. Se chariot à l'air ébalide ou escondude sous la roucaillade des rofarao, cacato l'outrave del riu, sur la rive esquerre del Cine.